ברוכים הבאים בשם עיגון שיעורי תורה, מיר מקיים פנים זיין די גאנצע חדשים עולם. היינט האבן מיר די זכי' צו הערן פון די צעהלימער דיין שליט"א פון וויליאמסבורג, וויכטיגע הלכות פון הלכות קידוש בשבת. יעצט האב איך די כבוד און זכי' צו רופן רבי אהרן זילבערשטיין די צעהלימער דיין פאר די היינטיגע שיעור. פרידן בעזרת השם יתברך איבערשמועסן אפאר ענינים וואס איז נוגע צו דין הקידוש וואס אונז זעמיר מקיים יעדן שבת. מיר ווייסן אזוי, זכור את יום השבת לקדשו, לערן מיר ארויס די לשון פון די גמרא אין בבלי מסכת ברכות און אין פרק ערבי פסחים איז זכרהו בדברים הנמ ב על היין, זכרהו בדברים על היין, דער דין פון זאגען ברכת קידוש איז געטיילט אין צווייען. דער חלק דאורייתא וואס איז מן התורה איז נישט מוזכר אז דאס דארף זיין על היין, דער חלק מן התורה באשטייט פון זכרהו. וואס איז דער גדר? וואס דארף מען מן התורה זאגן בדיבור אז מען זאל מיט דעם יוצא זיין ידי קידוש? די לשון פונעם רמב ם איז אז מען דארף דערמאנען דעם שבת בדברי שבח וקידוש, דאס איז די לשון פונעם רמב ם. מיר האבן היינט די נייע רמב ם, ס'איז צוגעצייכנט אז עס איז דא ארגינעל צוויי גירסאות, צו דברי שבת וקידוש צו דברי שבח וקידוש. די לשון פונעם חינוך איז אז מען דארף דערמאנען ווערטער פון קדושה וגדולת השבת. פון די ווערטער פון די ראשונים איז משמע אז מיט דעם אז דערמאנט אז היינט איז שבת איז נאך נישט מספיק יוצא צו זיין דעם דאורייתא, נאר מען דארף דערמאנען מער ווי דאס אז היינט איז שבת, מען דארף דערמאנען דברי שבח פונעם שבת. אין רמבן על התורה ביים פסוק פון זכור את יום השבת לקדשו, זאגט דער רמבן ברענגט אראפ א מכילתא וואס פון דעם לערנט מען ארויס די מצוה פון מאכן קידוש, איז דער רמבן דאס מפרש אזוי אז פונקט אזוי ווי ס'שטייט ביי יובל וקידשתם את שנת החמישים, מיינט דאס אז ווען ס'קומט אריין דער יובל איז א חיוב אויפן בית דין צו זאגן מקודש השנה, און פונקט איז אזוי ווי ביי קידוש החודש איז טייטש ווען ס'קומט אריין דער חודש איז א חיוב אויפן בית דין צו זאגן מקודש ווען ס'קומט אריין. איז אזוי דא אויף יעדן יחיד א חיוב ווען ס'קומט אריין דער שבת צו זאגן מקודש, דאס איז דער דין דער דין פון זכור את יום השבת לקדשו. און דער רמבן ברענגט נאך ווייטער פונעם מכילתא, ממילא מיט דעם איז מוסבר פארוואס אונז פארשטיי מיר זכרהו בכניסתו. אין אמת'ן אריין, אלס זכור את יום השבת לקדשו, פארוואס וואלט נישט געוועזן אז יעדער מענטש זאל קענען מקיים זיין די מצוה פון זכור את יום השבת לקדשו ווען ס'איז אים פראקטיש? דורכ'ן שבת דארף מען מקיים זיין דעם זכור את יום השבת לקדשו, דערווייל האבן די חכמים צוגעלייגט דעם ווארט בכניסתו. לויט ווי דער רמבן איז מסביר פון מכילתא איז דער ווארט פון בכניסתו נעמט זיך פון דעם ווייל דער ענין פון קידוש השבת וואס מיינט קידוש איך בין עס מקדש, פונקט אזוי ווי ס'איז פארהאנען קידוש החודש און קידוש השנה ביי יובל מיינט אז ווען עס קומט אריין רופט אויס בית דין אז מ'קידוש השנה, די זעלבע זאך איז לגבי קידוש פון שבת, ממילא קומט אויס איז זייער מוסבר אז דווקא דער קידוש פון דער בכניסתו דאס איז דער דאורייתא. דער קידוש וואס מען מאכט בייטאג פאר די סעודה איז דאך נאר א דרבנן, מען רופט עס קידושא רבה, און אין ר"ן שטייט אז די סיבה וואס מען רופט עס קידושא רבה איז א לשון סגי נהור, ס'איז נישט ס'איז נישט דער עיקר קידוש. און אליה רבה ברענגט פון מהרש"ל די סיבה וואס מען רופט קידושא רבה, לכאורה איז דאך דער דאורייתא איז ביינאכט, זאגט ער אזוי ווייל דער קידוש פון ביינאכט זענט מען דאך מקפיד נאר אויף וויין אדער אויף פת, אויף חמר מדינה פרייטאג צו נאכטס מאכט מען נישט קיין קידוש אויף חמר מדינה, למשל אויף ברוינפן אדער אנדערע סארט משקאות קען מען נישט מאכן קידוש פרייטאג צו נאכטס, מה שאין כן שבת בייטאג יא, ממילא קומט אויס דער קידוש האט א ברייטערן אויסוואל, פארדעם רופט מען עס קידושא רבה. יעצט קומט דער רמבן און ער איז מפרש אז די מצוה פון זכור את יום השבת און די מצוה פון לקדשו איז צוויי מצוות, ס'איז דא א מצוה יעדן טאג זכור את יום השבת לקדשו אז א מענטש זאל אלע טעג פון די וואך טראכטן אז שבת איז הייליגער ווי די וואכנדיגע טעג. זאגט דער רמבן, דאס איז די מצוה פון זכור את יום השבת וואס עס איז דא יעדן טאג, און פון דארט שטאמט דאס וואס די גמרא פארציילט אז די בית שמאי ווי אזוי זיי האבן איינגעקויפט א גאנצע וואך אויף שבת, און די בית הלל האט געהאט אן אנדערן דרך, און דער רמבן לערנט אז עס איז נישט קיין מחלוקת די בית שמאי און בית הלל, אלע ביידע האלטן אז א גאנצע וואך דארף א מענטש טראכטן אז דער שבת איז הייליגער. אבער וואס איז די מצוה וואס קומט צו שבת? לקדשו. איז די חילוק איז יעצט אין אנדערע ווערטער אזוי, ס'וואלט געווען א מקום טאקע זאגן אזוי, אז לויט אונזער גמרא וואס זי זאגט אז מ'לערנט עס ארויס פונעם ווארט זכור, זכור את יום השבת, פון זכור לערנט מען עס ארויס. לויט ווי די מכילתא וואס די רמבן ברענגט אראפ לערנט מען עס ארויס פון לקדשו. איז לויטן מכילתא איז ברור אז ס'איז נישט גענוג אז מ'דערמאנט אז היינט איז שבת, נאר מ'דארף דערמאנען אז דער היינטיגן שבת איז מקודש, ס'איז הייליגער. טאמער עימיצער דערמאנט נאר אז ס'איז שבת וואלט נישט גענוג געוועזן. דער פרי מגדים האט א ספק. דאס וואס מען דארף דערמאנען מן התורה, וואס איז דער גדר וואס דארף מען דערמאנען? קלערט אריין די פרי מגדים. אז קען זיין דווקא אויב מען האט עס געזאגט דרך ברכה. דעם דאורייתא איז מען נאר יוצא ווען מען האט געזאגט דרך ברכה. למשל לאמיר כאפן א שאלה אזוי אז ס'איז געוועזן יום טוב אום שבת דארף מען דאך דערמאנען ביי ביים דאווענען דאס לשון סיי ותתן לנו את יום השבת הזה און סיי דעם יום טוב דעם יום טוב. ביי די סוף פון די ברכה דערמאנט מען מקדש השבת וישראל והזמנים, מען זאגט ברוך אתה ה' מקדש השבת וישראל והזמנים, אונז וועמיר באלד לערנען אז דער מגן אברהם און די תשובת מנחם עזריה און נאך פוסקים האלטן אז דעם דאורייתא איז מען יוצא באמת מיט דעם וואס מען דערמאנט דעם שבת און דעם יום טוב ביים דאווענען. אז מען זאגט ברוך אתה ה' מקדש השבת, אדער אז מען זאגט ברוך אתה ה' מקדש השבת וישראל והזמנים, האט מען דאך דערמאנט דעם שבת. די פרי מגדים קלערט אריין, צי ווען עימיצער האלט ביי ותתן לנו, ותתן לנו ה' אלקינו את יום השבת הזה ואת יום דעם דעם יום טוב, איז מען שוין מיט דעם אויכעט יוצא? למשל ביים סיום אז מען האט נישט געזאגט ברוך אתה ה' מען האט אויסגעלאזט מקדש השבת האט מען שוין יוצא געווען די מצוה פון קידוש? אין אנדערע ווערטער ס'איז גענוג אז אונז זאג מיר אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן דעם שבת, אבער מען דארף זאגן ברוך אתה עס דארף געזאגט ווערן דרך ברכה, דאס איז דער ספק וואס דער רבי עקיבא וואס דער פרי מגדים שטעלט אויף. מען זעט אבער לגבי די שאלה וואס אונז רעד מיר יעצט צו מען איז יוצא דעם דאורייתא פון קידוש איז מען יוצא דווקא אז מען זאגט עס בדרך ברכה צו אז מען דערמאנט דברי שבח פון שבת, אין תשובת הרשב"א שטייט אז מיט דעם וואס מען זאגט ושמרו בני ישראל את השבת אדער מיט דעם וואס מען זאגט ויכולו איז מען יוצא די מצוה פון קידוש אום שבת, זעט מען פון דעם אזוי אז ס'דא וואס האבן פארשטאנען אז די מצוה דאורייתא ביסטו נאר יוצא אז דו דערמאנסט עס בדרך ברכה, ברוך אתה ה' מקדש השבת, דאס איז דער דרך ווי אזוי ס'פארשטייט דער פרי מגדים און ווי אזוי עס פארשטייט די תשובת מנחם עזריה. נאכדעם איז דא די תשובת הרשב"א וואס פארשטייט אז מ'איז יוצא יעדע דברי שבח און מעלה וקידוש וואס מ'דערמאנט פון שבת אפילו נישט בדרך ברכה, מ'זאגט די פסוקים פון ושמרו, די פסוקים פון ויכולו, האט מען אויך יוצא געווען דעם דאורייתא. נאכדעם איז באקאנט אז ס'איז דא א הגהה פון רבי עקיבא אייגער דא אין שלחן ערוך, וואס רבי עקיבא אייגער קלערט אריין אז איינער זאגט פארן חבר א גוט שבת, צי מ'האט מיט דעם יוצא געוועזן. און דער ביאור הלכה וואונדערט זיך אויף דעם. פארוואס? ווייל דער ביאור הלכה וואונדערט זיך אז אויב דער רמב"ם זאגט אז מוז ווערן דערמאנט דברי שבח וקידוש, איז דערמיט ס'איז נישט גענוג אז דו זאגסט אז היינט איז שבת, היום יום שבת, ס'איז מוזט ארויסברענגען עפעס די מעלה פון שבת, היינט איז שבת, און וואס איז שבת אנדערש ווי מיטוואך? איז דער רמב"ם און דער חינוך לערנען אז אין די ווערטער וואס דו דערמאנסט אז ס'איז שבת מוז דערמאנט ווערן, נו וואס איז אז ס'איז שבת? אז שבת איז עפעס אנדערש ווי מיטוואך. טאמער זאגט מען אבער גוט שבת, ליגט דאך נישט די ווערטער, דאס וואונדערט זיך דער ביאור הלכה. קומט דאך איצט אויס ווייטער האבן מיר יעצט שוין שוין א דריטע מדריגה. ס'דא וואס זאגן ס'מוז נישט גענוג דברי שבח, ס'מוז דווקא געזאגט ווערן בדרך ברכה ברוך אתה ה' מקדש השבת, די שיטה פון פרי מגדים מיט מנחם עזריה. יעצט האבן מיר געהאט שוין א צווייטע שיטה דער רשב"א אז ס'איז גענוג ויכולו און ושמרו. און אונז האבן מיר א דריטע שיטה אז ס'איז גענוג דערמאנען בכלל אז עס איז שבת, דאס איז די שיטה פון ר' עקיבא אייגער אז ס'זאל זיין גענוג ווען מ'זאגט א גוט שבת. און די נפקא מינה איז, לכאורה, די ערשטע נפקא מינה איז, אז ווען אונז קומער אן צו מאכן דעם קידוש, ווי האלט מיר אונז? דעם דאורייתא האמיר אונז שוין מקיים געוועזן, יעצט גיימער נאר מקיים זיין די מצוה דרבנן פון קידוש על היין, אדער ניין אונז האלט מיר נאך פארן דאורייתא? דאס איז די שאלה. אויב אונז זאל מיר אננעמען אז מיר האבן שוין אלע מקיים געווען די מצוה דאורייתא ביים דאווענען, וואס אזוי נעמט אן דער לכאורה דער מגן אברהם, און יעצט גייען מיר מקיים זיין די מצוה פון קידוש מדרבנן, וואס דאס איז קידוש על היין, דעמאלטס לאזט מען זיך אריין אין פארשידענע שאלות, די שאלה וואס ווערט געברענגט אין די פוסקים איז אז ווען איינער איז א חיוב דאורייתא און איינער איז א חיוב דרבנן איז דא א דין אז דער וואס האט א חיוב דרבנן קען נישט מוציא זיין דעם וואס האט א חיוב דאורייתא, וועט אויסקומען אז עימיצער האט שוין יא געדאווענט און איינער פון די בני בית האט נאך נישט געדאווענט, איז דער. טאטע וואס מאכט קידוש, דער מאן וואס מאכט קידוש, ער האלט נאר א חיוב דרבנן, און ס'דא פון די בני בית אפשר אזעלכע וואס האבן נאך א חיוב דאורייתא, איז אויב אזוי איז די שאלה איז צו זיי קענען יוצא זיין מיט זיין קידוש, דאס איז דאך די שאלה וואס די פוסקים ארבעטן ארום דא, אבער דער טורי זהב קוקט אויס האט געהאלטן לפי ווי די פרי מגדים פארשטייט דעם טורי זהב, און וויאזוי די נודע ביהודה פארשטייט דעם טורי זהב. ס'איז דא א שאלה אין טורי זהב אין סוף סימן רע"א. די טורי זהב פארציילט אויף זיך אז די מעשה איז פארגעקומען ביי אים. מעשה בא לידי במדינת מעדן. עשיתי קידוש, אויף זיך פארציילט דער טורי זהב, עשיתי קידוש על כוס, שהייתי סבור שהוא יין, והיה מים. דער טורי זהב, דער הייליגער טורי זהב זאגט ער האט געמאכט קידוש אויף א כוס וואס מען האט אים דערלאנגט, און ביי די מיינונג אז דאס איז געוועזן וויין, האט זיך אויסגעשטעלט מען האט געמאכט א טעות, מען האט אנגעגאסן, מען האט אנגעגאסן וואסער. ס'איז אבער געלעגן דארט אויפן טיש וויין, איז געווען יעצט די שאלה די טורי זהב האט געהאט צי זאל ער נאך זיין קידוש טרינקען ס'וואסער, נעמען שנעל דעם וויין און טרינקען, האט ער שוין יוצא געוועזן דעם דין דאורייתא, אבער נישט, ווי האלט ער יעצט? זאגט דער טורי זהב אזוי, דעם דין דאורייתא האב איך דאך זיכער יוצא געוועזן, פארוואס האב איך יוצא געווען דעם דין דאורייתא? ווייל מן התורה ווען עימיצער מאכט קידוש אנע וויין, האט ער דאך אויכעט יוצא געוועזן, קומט דעם דין דאורייתא האב איך שוין יוצא געוועזן, איז דאך נאר די שאלה וועגן קידוש על היין, איז דער טורי זהב דן אז אפשר גאר אז קידוש על היין מוז נישט זיין דער וויין וואס ליגט וואס ער מיינט ער האלט אין די האנט, קען זיין אז אלע וויין וואס ליגט דא פאר אים איז אויכעט אין כלל פון קידוש על היין, דאס איז די געדאנק וואס דער טורי זהב קלערט, אבער ווען דער טורי זהב וויל מסביר זיין פארוואס האט ער שוין יוצא געוועזן דעם דאורייתא, וואלט דאך דער טורי זהב געקענט זאגן זייער פשוט, ווייל ער האט דאך געדאווענט. נישט דאס זאגט דער טורי זהב, וועגן דעם האט ער יוצא געווען ווייל ער האט געדאווענט. טורי זהב זאגט כ'האב יוצא געוועזן ווייל אפילו ס'איז געווען וואסער איז מען דאך אויך יוצא דעם דאורייתא, ווייל מן התורה קענסטו מאכן קידוש און מוז נישט זיין וויין. קומט אויס, זאגט די פרי מגדים דא, אז ס'איז משמע פון דעם, אתה רואה לכאורה שחולק על המגן אברהם אז א' וסובר בתפילה אין יוצא ידי קידוש דבר תורה, קומט אויס אין אנדערע ווערטער אז דער ענין וואס אין מגן אברהם אין אנהייב הלכות קידוש ברענגט אראפ דעם תשובת מנחם עזריה דאס איז פון רמ"ע מפאנו אז ביים דאווענען איז מען יוצא די מצוה פון קידוש דאורייתא. זאגט די פרי מגדים און די נודע ביהודה אז אין טורי זהב איז נישט אזוי משמע. יעצט כדי מען זאל מיר גוט פארשטיין אביסל אין וואס ווענדט זיך דאס באמת. אונז קען מיר פארשטיין ווען די חכמים האבן געזאגט מדרבנן זוכרהו על היין איז די שאלה וואס האבן די חכמים געמיינט צו זאגן אז אויסער דעם וואס דו האסט שוין איינמאל געדאווענט, זאלסטו נאכאמאל מקיים זיין די מצוה און זאלסט לייגן על היין, אדער ניין? די חכמים זאגן נאר אז די מצוה וואס די תורה זאגט זכור את יום השבת לקדשו, לייג מיר אונז א פרט אז דאס זאל מען מקיים זיין, דאס זאל מען מקיים זיין על היין. יעצט, דער חתם סופר פארשטייט. אין די תשובות חתם סופר אז ס'איז זיכער אז די חכמים האבן נישט געזאגט זאלסט צוויי מאל מקיים זיין די מצוה, איינמאל זאלסטו מקיים זיין די מצוה דאורייתא, ס'קען זיין אנע וויין, און אונז זאג מיר נאר נאכאמאל מקיים זיין, כאטשיג ס'איז דא אזא מצוה, מ'געפינט אזוי למשל ביי הבדלה שטייט יא אזוי אז קודם האבן די חכמים מתקן געווען הבדלה בתפילה. נאכדעם ווען מ'האט ווען העשירו ווען מ'האט געהאט געלט האבן זיי מתקן געווען מ'זאל מאכן הבדלה על היין, האט די גמרא א שאלה דארף מען מאכן אלע ביידע, און די גמרא בלייבט אז יא מ'דארף מאכן סיי הבדלה בתפילה און סיי הבדלה על היין, זעהט מען דאך אז ביי הבדלה פארשטיי מיר יא אזוי אז אויסער די הבדלה וואס דו האסט געמאכט בתפילה איז דא א מצוה נאכאמאל מבדיל זיין על היין. יעצט דאס איז די שאלה. איז ביי קידוש אויך אזוי? אבער נישט. זאגט דער חתם סופר אין די תשובות אז ניין, ביי קידוש איז די כוונה פון די חכמים איז אז דאס וואס די תורה זאגט דיר זכור את יום השבת לקדשו זכרהו בדברים, זאג מיר אונז א פרט א תנאי אין דעם אז די דברים זאלן זיין על היין, ממילא זאגט דער חתם סופר איז כאילו לב בית דין מתנה, כאילו בית דין האט זיך מתנה געוועזן אז ווען די בשעת ווען דער מענטש דאווענט זאל ער נאר יוצא זיין די מצוה פון תפילין, און די מצוה פון זכור את יום השבת לקדשו זאל ער נישט יוצא זיין מיט דעם, און ממילא אויב אזוי קומט אויס כאטשיג מען וואלט באמת לולא וואס די רבנן האבן מתקן געווען מען זאל מאכן קידוש על היין, וואלט מען טאקע געקענט יוצא זיין די מצוה פון קידוש ביים דאווענען, נאר היינט ווען די חכמים זענען געקומען און זיי האבן געזאגט ס'א מצוה לקדש על היין, איז כאילו זיי האבן זיך אויסגענומען מיט יעדן איינעם אז דער קידוש וואס דו זאגסט ביים דאווענען דאס זאלסטו נישט יוצא זיין, כדי דו זאלסט קענען יוצא זיין דעם קידוש כדין. קומט אויס לויטן חתם סופר טאר מיר אונז נישט יוצא זיין די מצוה פון קידוש ביים דאווענען, ווייל אויב אזוי וועט דאך אויסקומען אז דו ביסט דאך שוין עימיצער וואס האט שוין מקיים געווען די מצוה, דו האסט נישט נאך א מצוה מקיים צו זיין, ס'איז נאר דא אז די מצוה וואס די תורה האט דיר געגעבן זאלסטו מקיים זיין על היין, אז דו האסט שוין יוצא געווען מיטן דאווענען דעם דאורייתא, דו קענסט זיך שוין מער נישט מקיים זיין על היין, פארשטייט דער חתם סופר טאקע אז ניין טאקע אז ביים דאווענען קענסטו שוין היינט מער נישט יוצא זיין וועגן דעם ווייל די חכמים ווילן זאלסט עס מקיים זיין על היין. א צווייטע סיבה פארוואס מען זאל נישט קענען יוצא זיין מיט קידוש על היין, מיט קידוש וואס מען דאווענט ביים דאווענען, איז די טענה וואס ווערט געברענגט אין תוס' שבת און אין משנה ברורה. אונז פסק'ן מיר ביי מצוות דאורייתא'ס פסק'ן מיר אונז מצוות צריכות כוונה. רוב מענטשן טראכטן נישט ביים דאווענען יוצא צו זיין די מצוה פון קידוש, ביים דאווענען טראכטן זיי יוצא זיין די מצוה פון דאווענען, און ווען מ'וועט מאכן קידוש אינדערהיים טראכטן זיי די מצוה פון קידוש, קומט דאך אויס אז אפילו ווען מען זאל קענען מאכן קידוש יוצא זיין די מצוה ביים דאווענען וויבאלד ס'פעלט די כוונה דערפון, און נאך מער, און מנחת חינוך לייגט צו אז אפילו אין מצוות צריכות כוונה איז דא צוויי דעות צו מען פסק'נט ביי מצוות צריכות כוונה צו נישט, ביי א דאורייתא זענען מיר דאך מחמיר אז אונז פסק'ן מיר יא מצוות צריכות כוונה. לייגט אבער צו די מנחת חינוך אזוי, וואס טוט זיך ווען עימיצער, נישט אז ער האט נישט געהאט קיין כוונה, נישט האבן א כוונה מיינט ער האט גארנישט געטראכט, נישט אינזין געהאט, ער האט זיך געטראכט פון עפעס אנדערש, אבער ס'איז פארהאנען ווען עימיצער טוט די מצוה מיט אן אנדערע מטרה, מיט אן אנדערע צוועק, למשל די משל וואס שטייט אין די גמרא אין מסכת ראש השנה, התוקע לשיר. עימיצער בלאזט שופר, יעצט איז פארהאן אזוי, אן עימיצער קען בלאזן שופר לשם מצוה, עימיצער קען בלאזן שופר אינגאנצן אן א כוונה, און פארהאן אן עימיצער קען בלאזן שופר מיט א כוונה לשיר, התוקע לשיר. דער דריטער פאל האט קאליע געמאכט, אפילו ווען דער מאן דאמר וואס וועט האלטן אז ס'מוז נישט זיין כוונה, אבער דו טארסט נישט האבן אן אנדערע כוונה, אז דו ביסט תוקע לשיר איז ווי דו האסט געהאט אן אנדער ביסטו מתעסק אין אן אנדערע זאך אינגאנצן, דאס מאכט קאליע. יעצט אויב אזוי זאגט דער מנחת חינוך ווי עט יעצט זיין אז עימיצער זאגט די דברי שבח פון שבת ווייל ער איז מתעסק אין תפילה, ער זאגט עס לשם מצוות תפילה, ממילא פונקט אזוי ווי ס'איז פארהאנען ביי תקיעה איז פארהאנען תוקע לשיר, איז פארהאנען איימיצער זאגט די דברי שבח פון שבת לשם מקיים זיין די מצוות פון תפילה, פון תפילת ערבית, און ס'איז פארהאנען מ'קען עס זאגן לשם קידוש, יעצט ווען דו זאגסט עס לשם תפילת ערבית, לגבי די מצוות קידוש איז דאס דומה ווי א תוקע לשיר, דו זאגסט עס פאר אן אנדערע צוועק, ממילא דארף מען לויט קיינעם נישט יוצא זיין. דאס איז די צווייטע סיבה וואס פארוואס מען זאל נישט יוצא זיין די מצוה פון קידוש בתפילה. די דריטע סיבה פארוואס מען זאל נישט יוצא זיין די מצוה פון קידוש בתפילה איז. דער שאגת אריה אין סימן י"ג, און די פרי מגדים אין סימן רע"א און אין סימן רס"ט צייכענען אן. ס'איז דא א אינטערעסאנטע תוספות אין סוכה דף ג עמוד א'. דארט רעדט מען פון די הלכה אז די חכמים האבן געזאגט אז א מענטש טאר נישט זיצן ביי די סוכה אז ראשו ורובו זאל זיין אינעווענדיג און שולחנו זאל זיין אינדרויסן, כאטשיג אז ער זיצט ראשו ורובו אינעווענדיג איז דאך גוט, ווייל איך האב א גזירה שמא ימשך אחר שולחנו, ווי עט זיין ווען עימיצער איז יא געזעסן אבער ער איז נישט נמשך געווארן אחר שולחנו, די חכמים האבן דאך נאר מורא געהאט טאמער האבן זיי געזאגט א מענטש טאר נישט זיצן, האט ער יוצא געווען די מצוה אדער נישט? זאגט תוספות אז יעדע זאך וואס די חכמים האבן געזאגט אז אונז לייג מיר צו א סעיף צו די מצוה אז דו קענסט עס נאר מקיים זיין אזוי און אזוי צוליב א גזירה דרבנן, אויב עימיצער האט מקיים געווען די מצוה און ער האט נישט אויפגעפאסט אויף די גזירה דרבנן האט ער דעם דאורייתא אויכעט נישט האט ער דעם דאורייתא אויכעט נישט מקיים געוועזן. דאס איז די פשט וואס שטייט דארטן ביי אין די משנה ביי רבי יוחנן בן החורני ווען זיי האבן אים באזוכט. אם כן אויב דו האסט אזוי געטון לא קיימת מצוות סוכה מימיך. וואס הייסט ער האט נישט מקיים געווען די מצוה? וואס האט ער געטון? ער האט דאך אויפגעפאסט, ער איז דאך נישט נמשך געווארן אחר שלחנו. אזוי לערנט תוספות פשט. יעצט אויב אזוי קלערט אריין די פרי מגדים. למשל ס'איז דא א משנה ברורה וואס קלערט אויך אריין די שאלה, למשל איז דא א דין פון קידוש במקום סעודה, אז קידוש איז מען נישט יוצא נאר מען מאכט קידוש און מען עסט גלייך אדער פת אדער מזונות, ס'מוז זיין קידוש במקום סעודה, און טאמער ס'איז נישט געווען במקום סעודה האט מען יוצא געווען דעם דאורייתא, אדער אפשר האסטו דעם דאורייתא אויכעט נישט יוצא געווען, די זעלבע זאך איז דאס אויכעט, אז אויב די חכמים האבן געזאגט אז דער קידוש מוז זיין על היין, איז טייטש אז דו ביסט געגאנגען און דו האסט געמאכט קידוש שלא על היין, ביסטו שוין היינט נישט יוצא דעם דאורייתא אויכעט נישט. די פערדע סיבה פארוואס ס'איז יתכן אז מ'איז נישט יוצא ביים דאווענען איז א זאך וואס דער מנחת חינוך און דער ביאור הלכה און נאך גדולי אחרונים, ס'איז דא אויף דעם א תשובה אין תשובת ערוגת הבושם. ס'איז דא א גמרא אין ערבי פסחים וואס די גמרא, ס'איז נישט אלע מאן דאמר אבער ס'איז דא א מאן דאמר וואס לערנט ארויס פון זכור את יום השבת לקדשו, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים, אז בשעת קידוש מוז מען דערמאנען יציאת מצרים. נו אין אונזער נוסח פון קידוש שטייט טאקע זכר ליציאת מצרים, שטייט אין אונזער נוסח פון קידוש שטייט סיי זיכרון למעשה בראשית און שטייט סיי זכר ליציאת מצרים, די מקדש זיין דעם שבת איז ביידע, זכר זיכרון למעשה בראשית און זכר ליציאת מצרים, וואס באמת. זכר למעשה בראשית פארשטיי מיר דאך, זיבעטן טאג האט דער אייבערשטער גערוהט. דער ענין פון זכר ליציאת מצרים, וואס איז טאקע דער שבת א זכר ליציאת מצרים? ברענגט אראפ דער טור אין הלכות שבת אין סימן רע"א, מען זאל פארשטיין וואס דאס מיינט, זאגט דער טור אזוי. שהשבת עצמו איז זכר ליציאת מצרים, פארוואס איז דער שבת א זכר צו יציאת מצרים? כי בעבור היות יציאת מצרים מורה על אלוקי קדמון, יציאת מצרים ווייזט אונז אז ס'איז דא א באשעפער וואס האט באשאפן די וועלט, מחדש ער האט באשאפן די וועלט, חפץ ער פירט די וועלט וויאזוי ער וויל, ויכול און ער האט אלע מעגליכקייטן, דאס האבן מיר געזען יציאת מצרים, אז די וועלט פירט זיך נישט אליין, פון זיך אליין ווערן נישט אזעלכע ניסים ווי ס'איז געווען ביי יציאת מצרים, יציאת מצרים האט געוויזן אז אפילו פאר די אלע וואס זיי האבן נישט געוואלט גלייבן ביז דעמאלטס האבן געזען אז דער בורא עולם האט באשאפן דער וועלט, דער בורא עולם פירט עס ווי אזוי ער וויל, און ער האט אלע מעגליכקייטן, קיין שום באגרעניצונגען נישט ווי אזוי צו פירן די וועלט, על כן. כתוב בדיברות שניות, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים על כן צוך ה' אלקיך לעשות את יום השבת. דאס מיינט צו זאגן אזוי, די אמת איז שבת איז טאקע זיכרון למעשה בראשית, אבער אם יעלה על לבך ספק על השבת, אויב דו וועסט אמאל האבן עפעס ספיקות אין דעם, שמורה וואס דער שבת ווייזט דאך על החידוש אויף דעם אז דער אייבערשטער האט מחדש געווען די בריאה, והחפץ און דער אייבערשטער פירט עס ווי ער וויל, והיכולת און דער אייבערשטער האט די מעגליכקייט עס צו פירן, ס'וועט דיר אמאל איינפאלן אין דעם ספיקות, דעמאלטס תזכור וועסטו דיך דערמאנען מה שראו עיניך ביציאת מצרים, שהיא לך לראיה ולזכות צו איבערצייגן. ממילא והנה, עס זעהסט דאך אז שבת איז זכר ליציאת מצרים, און יציאת מצרים איז זכר לשבת, כי יזכרו בו ויאמרו כי השם מחדש בכל זמן אותות ומופתים ועושה הכל כרצונו, פארוואס כי הוא אשר ברא את הכל במעשה בראשית. אזוי שיין איז דער טור דאס מסביר באריכות דעם זכר יציאת מצרים ווי אזוי דאס טוט ערגענצן דעם זיכרון למעשה בראשית. איז על כל פנים טענה'ט די מנחת חינוך ווי קענען די פוסקים זאגן אז מ'איז יוצא ביים דאווענען? ביים דאווענען פון שבת ווערט נישט דערמאנט זכר ליציאת מצרים, ביים דאווענען פון יום טוב ותתן לנו ווערט יא דערמאנט זכר ליציאת מצרים, ביים דאווענען פון שבת ווערט נישט דערמאנט נאר זכר למעשה בראשית, ביי קידוש יא, ממילא טענה'ן זיי אז דאס איז נאך א טעם פארוואס מען קען נישט יוצא זיין, עד כדי כך אז דער ביאור הלכה פלאגט זיך טאקע, וואס טוט דער מגן אברהם מיט דעם? אפשר האלט ער דאס אז דער דרש פון די גמרא איז נישט קיין דאורייתא איין וועג, אדער איז דא א זאך וואס. אסאך פוסקים ווילען זאגען אזוי, תשובות ערוגת הבושם אויך אזוי אז מען קען זאגען אז מען איז מסמיך גאולה לתפילה ממילא קומט דאך אויס אז אין גאולה וואס מען איז מסמיך לתפילה האט מען דאך דערמאנט דעם ענין פון יציאת מצרים און ווערט דאך אלעס דערמאנט עס איז דאך אלעס ווי א גאולה אריכתא ביז ביז נאך השכיבנו ווערט דאך דערמאנט אז אלס איין גאולה אריכתא איז כאילו מען האט מסמיך געוועזן יציאת מצרים דעם מנהג כל זאת צו די שמונה עשרה, דאס זאל זיין די מכוון פארוואס מען זאל יא קענען יוצא זיין. וואס קומט אויס האט מען פריער דערמאנט יציאת מצרים, ריכטיג? קידוש יום טוב איז דער מגן אברהם האלט אז קידוש אום יום טוב איז א דרבנן, זאגט דער מגן אברהם ודע דהקידוש ביום טוב הוא דרבנן, כמו שכתב המגיד משנה פרק כ"ט, מכל מקום יש לו כל דין קידוש של שבת, ס'האט אלע חומרות פון קידוש פון שבת, אבער קידוש פון יום טוב איז נאר א דרבנן. ס'איז דא א שיינער חתם סופר אין שלחן ערוך איז מסביר אז כאטשיג מען זעט אין די גמרא אין מסכת שבועות אז קידוש פון יום כיפור איז אויך א דאורייתא, נו אויב איך האלט קידוש פון יום טוב איז א דרבנן וואס איז יום כיפור עפעס אנדערש? זאגט די חתם סופר זעט מען פון דעם אז די הסבר פארוואס מען האט פארלאנגט קידוש איז אזוי, זאגט די חתם סופר, ווייל די מצוה פון שמירת שבת איז נאר א מצוה בשב ואל תעשה, ס'איז נאר זאכן וואס מען זאל נישט טון, ס'איז נישט דא עפעס א מצוה קיומית פון שבת פון יא טון, אלע מצוות דאורייתא'ס פון שבת איז דאך בעיקר לא תעשה כל מלאכה, וביום השביעי תשבות, אפילו די עשה פון שבת איז אויך נאר א עשה זאלסט רוען זאלסט נישט טון. און טאמער א מענטש איז דורכגעשלאפן גאנץ שבת האט ער אויך געהיטן שבת, און ממילא קומט אויס ס'איז נאר א מצוה פון נישט טון. די זעלבע זאך ביי יום כיפור, יום כיפור, אלע מצוות פון יום הכיפורים, אלע די חמשה עינויים פון יום כיפור, איז אלץ זאכן פון נישט טון. ס'נישט דא קיין חיוב יום כיפור אנצוטון סליפערס, ס'איז נאר דא א דין מען טאר נאר נישט גיין מיט נעילת הסנדל, ס'איז אלץ נאר זאכן וואס מען טאר נישט טון, און ממילא קומט אויס ווייל ס'איז נישט דא עפעס א זאך וואס דו דארפסט יא טון, נו קען דאך טאקע אויסקומען אז א מענטש קען עט דורכשלאפן די אלע טעג און ממילא אזוי וועט ער היטן שבת. ער וועט דורכשלעפן דעם גאנצן יום כיפור, אזוי האט ער היטן יום כיפור דורך הייליגקייט דאורייתא, האט די תורה דירעקט געגעבן א מצוה פון קידוש, ממילא דאס דארף מען ארויסברענגען אז ס'איז נישט נאר א ליידיגער טאג, כאילו מען זאל זאגן אז מצד אלע אנדערע דינים פון שבת איז די תורה דער שבת עפעס ליידיגס, ס'איז גארנישט, די תורה האט גארנישט אנגעגעבן וואס צו טון אום שבת, ס'איז נאר זאלסט נישט טון, און יום כיפור איז אויכעט מצד די דינים תורה ס'איז ליידיג. אויב יעצט אבער האט די תורה געוואלט ווייזן פארקערט, האט די תורה געגעבן א מצוה פון קידוש, מה שאין כן ביי יום טוב, וואס יום טוב באמת איז דאך דא די מצוה פון חגיגה, די מצוה פון שמחה, די מצוה פון עולה רגל זיין, ס'איז דא יום טוב חיוב'דיגע מצוות וואס א מענטש איז מחיוב מקיים צו זיין. און ממילא אויב דער מענטש איז דאס מחיוב מקיים צו זיין, האסטו דאך שוין ארויס דארטן דעם יום טוב אז וואס נישט היינט, היינט איז נישט קיין ליידיגער טאג, און ממילא האט נישט אויסגעפעלט קיין חיוב פון מאכן קידוש, אזוי איז דער חתם סופר דא אין שלחן ערוך מסביר דעם חילוק, שבת יום כיפור יא, און אנדערע ימים טובים נישט. צו נשים יום טוב. וואס פאר א דין האט זייער קידוש? ווייל ביי שבת איז די הלכה, די מחבר פסק'נט אין סעיף ב', נשים חייבות בקידוש, אף על פי שהיא מצוות עשה שהזמן גרמא, זענען נשים מחיוב, פארוואס? ווייל מ'האט מקיש געווען זכור לשמור, והני נשי הואיל ואיתנהו בשמירה, איז איתנהו בזכירה. יעצט ביי יום טוב אויב איך האלט אז ס'איז נאר א תקנת חכמים, ווערט א ספק צי די חכמים האבן זיי אויכעט מחייב געוועזן, פונקט אזוי ווי ביי אונז ביי הבדלה. ביי הבדלה ביי אונז איז דאך אויך די שאלה זענען נשים מחיוב בהבדלה אבער נישט. עס ווענדט זיך אין דעם אויב איך האלט אז די חיוב פון הבדלה איז א דאורייתא אזוי ווי ביי בכניסתו אזוי אויך ביציאתו זענען נשים מחיוב, אבער אויב איך האלט אז דאס איז נאר א תקנת חכמים זענען נשים נישט מחיוב. און פון דעם איז נובע די מחלוקת רבי עקיבא אייגער מיט די שאגת אריה צו נשים ביי די קידוש פון יום טוב האבן א חיוב מן התורה אבער נישט. מ'האט פריער דערמאנט אז לויטן חינוך פארשטייט מען זייער גוט אז דער חיוב פון שבת איז דווקא בכניסתו, דווקא דעמאלטס די חיוב מקדש זיין דעם שבת. דער קידוש בייטאג איז נאר א חיוב מדרבנן, ביי שלש סעודות איז באמת קיין שום חיוב נישט צו מאכן קידוש, און אפילו וואס עס שטייט אין רמב ם, אין רמב ם שטייט מען זאל קובע זיין אלע דריי סעודות על היין, לערנט די בית יוסף פשט אז דאס מיינט נישט אז מען דארף מאכן קידוש, די בית יוסף אזוי לערנט פשט אז די רמב ם האלט אז מען דארף טרינקען וויין ביי שלש סעודות, ס'איז א חשיבות פאר די קביעות פון די סעודה, ס'געבט צו צו די סעודה א שם קביעות, אבער נישט אז מען דארף מאכן קידוש. די שאלה וואס דער שואל האט אנגעפרעגט די חתם סופר אין די תשובות, דער דין איז ווען עימיצער האט נישט געמאכט קידוש ביינאכט קען ער נאך מאכן קידוש בייטאג. דער דין איז ביי הבדלה אז עימיצער האט נישט געמאכט קידוש מוצאי שבת, קען ער האט געמאכט הבדלה מוצאי שבת, קען ער מאכן הבדלה זונטאג. די הלכה איז אבער ווען איז דא א דין תשלומין? א דין תשלומין איז נאר דא אויב דאס איז פארגעקומען בשוגג אדער באונס, טאמער דאס פארקומט במזיד, עמיצער האט במזיד נישט געמאכט קיין הבדלה מוצאי שבת, קען ער מער נישט משלים זיין זונטאג, נאר אויב ס'איז פארגעקומען באונס. פארוואס ביי קידוש איז די הלכה אז בין במזיד בין בשוגג, פארוואס איז די הלכה אז מ'קען מאכן קידוש? אזוי האט דער שואל אנגעפרעגט פארוואס ביי קידוש ווען עמיצער האט במזיד נישט געמאכט קידוש פרייטאג צונאכטס קען ער מאכן נאך קידוש בייטאג? וואס איז דער טעם? ווייל מאכט קידוש בייטאג מאכט מען אן ויכולו, ויכולו נאר געזאגט אויף ביינאכט, אבער די ברכת קידוש מאכט מען בייטאג, טאמער עימיצער האט נישט געקענט מאכן קידוש ביינאכט, און פארוואס איז דער דין אפילו ווען ס'איז במזיד אויך? זאגט דער זאגט דער חתם סופר אזוי, אז אין ב"ח שטייט אז מ'זעט פון דעם אז דער קידוש פון שבת אויב איך מאך נישט ביינאכט מאך איך בייטאג, און נישט אלס א תשלומין פאר ביינאכט. ס'איז נאר אז דו האסט נאך נישט מקיים געווען די מצוה, דו האלטסט נאך פאר די מצוה. ביי הבדלה, ווען עימיצער האט נישט געמאכט הבדלה מוצאי שבת, איז דער דין איז אז דער. דעם וואס דו מאכסט הבדלה זונטאג דאס איז שוין א תשלומין, תשלומין איז נאר שייך בשוגג אדער באונס, נישט במזיד, מה שאין כן ביי די קידוש איז דאס נישט א תשלומין, דאס איז נאך די ארגינעלע מצוה, זאגט די חתם סופר, נו פארוואס איז טאקע דא אזוי און דא אזוי, זאגט די חתם סופר אין די תשובות א הפלא'דיגע ווארט, זאגט די חתם סופר אזוי. ווען דער שבת קומט אריין, איז אין די ערשטע מינוט פון שבת איז דא איין מינוט פון שבת, די ערשטע שעה פון שבת איז דא איין שעה פון שבת, יעדע שעה ווערט ניתוסף נאך קדושת שבת, ס'איז שוין דא נאך א שעה, ס'איז שוין דא נאך א שעה פון שבת, איז ממילא קומט אויס אזוי, די חכמים האבן מתקן געווען אז די מצוה איז מען זאל מקדש זיין דעם שבת בכניסתו, ווען דער שבת קומט אריין. אבער באמת איז ווער ס'מאכט קידוש ווען דער שבת קומט אריין, האט נאר געמאכט קידוש אויף אזויפיל קדושה וויפיל ס'איז ביז דעמאלטס אריינגעקומען. אויף די אלע קדושת שבת וואס קומט נאך אריין, יעדע שעה קומט צו נאך, נאך פונעם שבת און נאך פונעם שבת, אויף דעם חלק האט ער נאכנישט געמאכט בכלל קיין ברכה. נאר די חכמים האבן נישט מחייב געווען צו מאכן א ברכה, וועגן דעם טאקע האבן די חכמים געזאגט אז בייטאג וועסטו טאקע נאכאמאל מאכן קידוש מדרבנן. ווען עימיצער האט פארגעסן צו מאכן קידוש ביינאכט, קען ער נאך גיין מאכן דעם קידוש, פארוואס? ווייל ס'איז באמת דא נאך אסאך קדושה וואס איז אריינגעקומען זייט דעמאלטס אויף וואס ס'וואלט געפאסט זיך א חיוב. מה שאין כן ווען דער שבת גייט ארויס, גייט דאך דער שבת ארויס אין איין סעקונדע, קומט אויס אלע קדושה וואס איז אריינגעקומען ווען ס'ווערט מוצאי שבת ווערט אויס, און ממילא אויב אזוי קומט אויס איז נאר שייך א דן צו זיין וועגן תשלומין. מה שאין כן ווען דער שבת קומט אריין, זאגט דער חתם סופר, די שבת קומט אריין, קומט אריין איין שעה שבת, א שעה ארום איז שוין דא נאך א שעה, איז שוין דא דריי שעה, איז שוין דא פיר שעה, איז שוין דא פינף שעה, איז אין אמת'ן אריין אויף יעדע שעה באזונדער וואלט געפאסט אין אמת'ן אריין די שעה וואס איז יעצט אריינגעקומען האסט נאך קיינמאל נישט מקדש געוועזן, און ממילא דאס קען מען מקדש זיין. יא, דאס זאגט ער. דאס זאגט, דאס זאגט מען, דאס זאגט מען, וועגן דעם זאגט ער, וועגן דעם זאגט ער אז ווער ס'האט נישט מבדיל געווען בזמנו קען מבדיל זיין שפעטער, אבער ס'איז דאס א דין פון תשלומין, דא א דין פון תשלומין. יא, נישט ווייל דאס איז דער זמן, נישט דער זמן איז זונטאג, נישט דער זמן פון הבדלה איז באמת ביז דינסטאג, ניין, דער זמן פון הבדלה איז מוצאי שבת, זונטאג איז דא א דין פון תשלומין, מה שאין כן דער זמן פון קידוש איז א זמן וואס איז יעדע מינוט קומט אריין נאך שבת, ממילא איז דאס א זמן וואס ס'איז נאך ס'איז נאך אותו זמן, ס'איז די זמן פון מקדש זיין ווייל ס'האלט אין איין ס'האלט אין איין אריינפליסן קדושת שבת, אזוי שטייט אין תשובת חתם סופר. ס'איז דא אן איסור לגבי שבת פון קידוש אנדערש ווי אלע אנדערע מצוות. ביי אלע אנדערע מצוות פסק'נען מיר אז מ'טאר נישט עסן פאר א מצוה אכילת קבע, ווייל טאמער וועסטו קומען פארגעסן צו טון די מצוות, פאר יעדע מצוה, פאר חנוכה לעכט און פאר אלע אנדערע מצוות טאר מען נישט עסן אן אכילת קבע, אבער די דין איז אכילת עראי, יא מתיר געוועזן פת אפילו ביז א כביעה, און פירות האט מען מתיר געווען צו עסן אכילת עראי פאר מ'איז מקיים א מצוה. ביי קידוש איז דא א דין אין שלחן ערוך מדינא דגמרא אז אסור לטעום כלום קודם שיקדש, און אונז פסק'ן מיר אזוי ווי די ראשונים וואס זיי האלטן אז אפילו מים טאר מען אויך נישט, אפילו אפילו אביסעלע וואסער טאר מען נישט, אפילו א טעימה, א לעק וואסער טאר מען נישט. דער טעם דערפון איז ווייל אין די גמרא שטייט כשם שקובעת למעשר כך שבת קובעת לקידוש. אין אנדערע ווערטער אז פונקט אזוי ווי די שבת קומט אריין און די הלכה איז אז מען טאר נישט עסן טבל אן אכילת עראי, איז דאך די הלכה איז אזוי אכילת עראי מעג מען עסן נאר אכילת קבע טאר מען נישט עסן, ס'האט א זמן ווען וואס איז קובע ווען מען קען עסן אן אכילת עראי. איינע פון די זעקס זאכן אין מסכת ביצה ווערט דאך אויסגערעכנט סוף פונעם פערטן פרק ווערט אויסגערעכנט סוף פרק המביא, ס'איז דא זעקס זאכן וואס זענען קובע למאכל. איינע פון די זאכן איז שבת, אז ווען דו עסט דער זאך ווען ס'איז שוין שבת, איז אפילו אכילת עראי טאר מען נישט, ממילא קומט אויס אז זאגט די גמרא כשם ששבת קובעת למעשר, וואס אפילו אן אכילת עראי הייסט ווי א קבע, און מען דארף מפריש זיין תרומות און מעשרות, הוא הדין לגבי קידוש, אז מען טאר אפילו אכילת עראי הייסט אויך אזוי ווי אן אכילת קבע. יעצט קלערט אריין דער מגן אברהם די שאלה איז דאך יעצט אזוי, אמאל איז פארהאנען מען וויל געבן צו עסן פאר א קינד, א קינד איז הונגעריג, צו מען קען געבן צו עסן פאר א קינד פאר קידוש. דער מגן אברהם איז אויבן אין סימן רס"ט, ביי דער הלכה ווי ס'האנדלט זיך, מ'האט געמאכט א מנהג בימים ההם, מיט די גמרא איז נאך געווען דער מנהג אז מ'האט געמאכט קידוש אין שול, יעצט אין שול אז מ'האט געמאכט קידוש, אויב ס'איז געוועזן אורחים וואס זענען יוצא מיט דעם קידוש, זייער גוט, פאר זיי איז דאס קידוש במקום סעודה, אבער דער מנהג איז דאך געווארן אז מ'האט געמאכט קידוש אויף ס'איז יא דא אורחים ס'איז נישט דא אורחים, מ'האט אלעמאל געמאכט קידוש אפילו ס'איז קיינער נישט יוצא מיט דעם קידוש. האט מען געמאכט קידוש, שטייט אין מחבר, אין אזא פאל קען מען נישט טרינקען דעם כוס פון קידוש, פארוואס? ווייל אין קידוש אלא במקום סעודה, און קיינער איז דאך נישט יוצא מיט דעם קידוש, ממילא דער שליח ציבור, דער חזן הכנסת ביי אשכנזים וואס מאכן קידוש אין שול, ער טאר נישט טרינקען דערפון, ווייל אין קידוש אלא במקום סעודה, און דא איז דאך פאר קיינעם נישט קיין מקום סעודה, נו וואס זאל מען טון? שטייט אין שולחן ערוך מתאימו לקטן, מען זאל עס געבן צו טרינקען פאר א קטן. שטעלט זיך א שאלה אין מגן אברהם וואס הייסט פאר א קטן? מען מעג געבן צו עסן א פאר א קטן א זאך וואס אן ערוואקסענער מענטש טאר נישט עסן, דער דין איז אז אפילו אן איסור דרבנן טאר מען נישט געבן פאר א קטן א זאך וואס אן ערוואקסענער מענטש טאר נישט, וויל דער ב"ח לערנען אין הכי נמי, מען קען עס נאר געבן פאר אזא קטן וואס ער איז נישט נאכנישט נאכנישט הגיע לחינוך, ער נאכנישט הגיע לחינוך קען מען אים געבן. טענה'ט דער טענה'ט דער מגן אברהם ס'קען דאך נישט זיין, פארוואס? ווייל וואס איז דען די גאנצער טעם פארוואס איך דארף דאס געבן צו טרינקען פארן קטן? זאל איך עס פאר קיינעם נישט געבן צו טרינקען? איך האב דאך א פראבלעם, מ'האט געמאכט א בורא פרי הגפן, חס ושלום א ברכה לבטלה, אז עימיצער עט טרינקען, עט ער דאך יוצא זיין מיט דעם בורא פרי הגפן. אז דו געסט עס אבער טרינקען פאר א קטן שלא הגיע לחינוך, ער איז גארנישט מחיוב בחינוך פון א ברכה, דעמאלטס אויב אזוי קומט דאך אויס קען איך נישט זאגן אז דער קטן האט יוצא געווען מיט מיין ברכה, ער איז דאך נאך אינגאנצן נישט הגיע לחינוך. מוזטו דירעקט נעמען נאר אזא קטן וואס איז הגיע לחינוך, זאגט דער מגן אברהם, מען דארף אויפזוכן אין שול א קטן וואס איז יא הגיע לחינוך, און פאר דעם קטן געבן צו טרינקען, און ווי אזוי קען מען אים געבן צו טרינקען? איז דער מגן אברהם וויל זאגן איינס, די אלע זאכן וואס באלאנגט צו ערנערן א קינד, די נארמאלע עסן און די נארמאלע טרינקען וואס פעלט אויס פאר א קינד ער זאל וואקסן, ביי די זאכן איז נישט דא קיין דין פון חינוך אז מען דארף מחנך זיין, וועגן דעם איז נישט דא קיין דין באמת מדינא אז לאמיר זאגן א קטן שהגיע לחינוך א יום התענית זאל מען אים הייסן ער זאל פאסטן א שעה צוויי, ס'איז נישטא אזא דין אז מען מוז דאס טון, פארוואס? ווייל זאכן וואס באלאנגען צו זיין וואקסן האט מען נישט געגעבן די מצוה פון חינוך ווייל ער האלט יעצט אינמיטן וואקסן, אויב אזוי יעדע אכילה ושתיה וואס גייט אריין אינעם שטילן דעם הונגער פון א קינד גייט נישט אריין אין כלל פון די מצוה פון חינוך. די צווייטע פרט וואס ער לייגט צו אז. בשחרית איז דאך דא א דעה די שיטת הראב"ד אז דער איסור פון טועם זיין פאר קידוש איז נאר בערבית נישט בש איז נישט ביינאכט און נישט בשחרית איז ער דאס מצרף דארטן איז על כל פנים למעשה פסק'נט די שלחן ערוך הרב אז דאס וואס דער מגן אברהם זאגט א שארף ווארט ונראה לי דאסור לענות הקטנים אז א קינד איז הונגעריג. טאר מען אים נישט מענה זיין הייסן אז ער מוז ווארטן ביז קידוש, אזוי איז די לשון פון מגן אברהם, איז געזאגט געווארן אין שולחן ערוך רב סיי אויף בייטאג סיי אויף ביינאכט, ממילא קומט אויס אויב א קינד איז באמת הונגעריג און דארשטריג, דארף מען אים לאזן טרינקען אפילו עס איז פאר קידוש און אפילו ס'איז א קטן שהגיע לחינוך, טאמער א קינד בעט נאש, אה, ביי נאש קען מען שוין קלערן. דאס קען זיין גייט נישט אריין אין כלל פונעם היתר פון היינו רבותא, דאס פעלט אויס צום צום ערנערן פונעם קינד, דאס איז א זאך וואס מען מעג מונע זיין פאר פאר קידוש. דער התחלה ווען הייבט זיך אן די איסור פון עסן פאר קידוש? די איסור פון עסן פאר קידוש הייבט זיך אן לויטן מגן אברהם ווען ס'איז נאר א ספק בין השמשות, נשים וואס זיי האבן לעכט געצינדן, ס'איז נאך פאר בין השמשות, נאכן לעכט צינדן, מאכט זיך אמאל מ'איז דארשטריג, איז בצירוף, ס'איז דאך דא א דעה וואס ווערט געברענגט אין בית יוסף אז ביי טרינקען גייט נישט אריין אין כלל פון טעימה, אונז פסק'ן מיר אפילו מים, בצירוף דאס וואס איז נאך פאר בין השמשות און בצירוף אז מ'וויל טרינקען אביסל וואסער, איז מען מיקל, איז מען מיקל פאר נשים אז זאלן קענען טרינקען. בשעת מען זאגט די בורא פרי הגפן, דאס איז דאך באמת א ברכת קידוש, און ס'איז אויך באמת א ברכת הנהנין, און ס'איז נוגע שבת בייטאג אז מען איז ביי א קידוש און מען מאכט א בורא פרי הגפן, דארף מען צו וויסן אז די בורא פרי הגפן יין פטר'ט אלע משקין, ממילא קומט אויס אז ווען עימיצער האט געמאכט א בורא פרי הגפן אויפן וויין, האט ער באמת מיט דעם, און ער געטרינקען א מלא לוגמיו, האט ער באמת מיט דעם געפטר'ט אלע משקים, ער טאר נישט מאכן א שהכל, טאמער טרינקט ער אביסל סאדע, טאמער טרינקט ער ברוינפן, טאר ער נישט מאכן א שהכל, די זעלבע זאך ער מאכט אן על הגפן נאכן נאך ברכה, ער טאר נישט מאכן קיין בורא נפשות אויף די סאדע, ס'איז א ברכה לבטלה אליבא דכל הדעות. יעצט די שאלה איז, איז דאס נאר געזאגט געווארן ווען עס איז לפניו, צי ס'איז נישט געזאגט געווארן ווען ס'איז לפניו? דאס איז א שאלה אין די פוסקים, וואס הייסט ווען ער האט געמאכט קידוש לאמיר זאגן איז נאר געווען גרעיפ דזשוס אויפן טיש, נאר שפעטער האט מען אריין געברענגט די סאדע, טאמער ער האט געוויסט אז דא גייט זיין באלד סאדע, דעמאלטס האט עס אן א דין אזוי ווי ס'איז געווען דעתו עליו, ס'איז גענוג אבער דעתו עליו אבער ס'איז געווען לפניו, איינע פון די צוויי, אז ס'איז געווען לפניו אדער אז ס'איז געוועזן דעתו עליו, און נאך מער א טייל האלטן אפילו נישט דאס און נישט דאס נאר אז טאקע די בעל הבית אבער די בעל הבית וואס געבט דעם קידוש האט געוויסט אז ס'גייט זיין, און ממילא אויב אזוי דארף מען אויפפאסן אז מ'טאר נישט מאכן קיין שהכל אויף די ברכות אויף די אויף די סאדע אדער אויף די ברוינפן און די זעלבע זאך נישט קיין נאכברכה אפילו דער וואס האט נישט געטרינקען א מלא לוגמיו, מאכט זיך אמאל איינער מאכט קידוש איז יוצא דעם דעם עולם און יעדער טרינקט נאר אביסל, אפילו מען טרינקט אביסל איז לאזט מען זיך אריין אין א ערנסטן ספק, ווייל לויטן דרך החיים אין שלחן ערוך הרב די אלע וואס האבן געטרינקען. טועם געוועזן פון די יין, אפילו ס'איז נישט געווען קיין מלא לוגמיו, האט עס געפטר'ט פונעם שהכל. און דער ביאור הלכה איז מסופק צי מ'דארף קיין מלא לוגמיו צו נישט, ווערט פון דעם א פנים א ספק ברכה, און ממילא אז ס'ווערט א ספק ברכה קען ער אויך שוין נישט מאכן קיין שהכל, ממילא קומט אויס לפי זה אז מ'דארף דאס אויפפאסן ווייל ס'איז א הלכה וואס נישט יעדער איינער ווייסט אז דער וויין פטר'ט. די אלע וואס האבן יוצא געווען קידוש אבער זיי האבן נישט געטרינקען פונעם וויין, ער האט יוצא געווען מיטן בורא פרי הגפן אבער ער האט נישט געטרינקען פונעם וויין, ער עסט גלייך א שטיקל cake און ער וויל נאכדעם טרינקען סאדע. באמת דער ערוך השולחן שטעלט אויף אין דעם אויך א ספק, אבער דאס איז שוין מוסכם אין די פוסקים, דא א תשובה אין לבושי מרדכי און אין יד יצחק און. נאך מקומות וואס זיי זאגן קלאר מיט ראיות אז די וואס האבן נישט נישט געטרינקען פונעם וויין די דארפן יא מאכן, קומט אויס לפי זה דער וואס האט געמאכט קידוש און געטרינקען א מלא לוגמיו דער קען אוודאי נישט מאכן קיין שהכל אויף די סאדע אדער אויף די ברוינפן, דער וואס האט געטרינקען א טעימה ווייניגער ווי א מלא לוגמיו, האט אבער א ספק, און ממילא אז ער האט א ספק קען ער נישט מאכן א שהכל, פאר אים איז די עצה אז ער זאל זיך לאזן מוציא זיין מיט א צווייטן וואס וועט מאכן דעם שהכל. ווייטער, די וואס האבן אינגאנצן נישט געטרינקען, נאר זיי האבן געהערט דעם קידוש, די דארפן די דארפן יא מאכן א נאכברכה. די נפקא מינה וועט יעצט זיין יעצט אזוי, אבער פאר ברכות, יעצט האבן מיר רעדט די שאלה פון מאכן א נאכברכה. אז עימיצער האט געמאכט קידוש און ער האט געטרינקען טאקע א רביעית גרעיפ דזשוס, ווען ער מאכט א נאכברכה אויפן גרעיפ דזשוס פטר'ט עס דעם. משקין דעם ברוינפן מיט די סאדע. אבער די אלע וואס האבן נישט געטרינקען א גאנצן רביעית, ער האט נאר געטרינקען א מלא לוגמיו, אדער די אלע אנדערע וואס האבן נאר טועם געוועזן, נאר נאר אביסל געקאסט, איז די הלכה האבן מיר דאך געזאגט, זיי קענען נישט מאכן אויף די סאדע אדער אויף די ברוינפן א פאר ברכה קענען זיי נישט מאכן, ווייל זיי האבן שוין יוצא געוועזן מיטן בורא פרי הגפן, אבער אויף די סאדע האבן זיי דאך געטרינקען א גאנצן א גאנצן גלעזל, זענען זיי דאך מחיוב מיט א נאך ברכה, ממילא קומט אויס אזוי אז כאטשיג א פאר ברכה אויף די סעודה טאר ער נישט מאכן, אבער א נאך ברכה א בורא נפשות איז ער מחיוב צו מאכן, א היכי תמצא אז עמיצער טרינקט א גלעזל סאדע און אויף די פאר ברכה אויפן דעם שהכל אויפן סעודה טאר ער נישט מאכן, און א בורא נפשות איז ער מחיוב צו מאכן אויף די סעודה. ס'איז אז די שאלה שטעלט אויף דער שער הציון אין הלכות אין הלכות ברכת הפירות סימן רכ, אבער די מסקנת הפוסקים איז קלאר אז אין אזא פאל אז ער האט געטרינקען פון די יין וואס דאס איז די עיקר וואס דאס פטר'ט האט ער געטרינקען ווייניגער ווי די שיעור איז לגבי פאר ברכה האט עס טאקע געפטר'ט אבער א נאך ברכה העט ער דאך נישט מאכן אויפן עיקר און די אנדערע משקים איז א טפל ווען די אנדערע משקים זיין מחיוב און א עקסטערע נאכברכה פאר זיך, קומט אויס אויף די וויין וועט ער נישט מאכן א נאכברכה, און אויף די סאדע אויף די ברוינפן וועט ער יא דארפן מאכן א נאכברכה. אני בין א קשיא.